Peb mloog lawv hu nkauj kuj lom zem kawg nkaus thiab yom. Kuv ntoo lub nplov dub no mas vim yog kuv tuaj txaj muag rau nej na. Coob tiag tiag. Kuv ib ce mas tshee laim dais xwb lauj, yuav ua cas dab tsi rau nej saib lauj. Peb mloog lawv hu nkauj lom zem xauv npo, ob lub las phoos los yog ob lub suab paj nruag mas nrov npis npoo xwb yom. Zaum no na, peb yuav los mus mloog cov uas hais lus ntsiag to na, tsis hnov suab paj nruag li. Kuv cov me nkauj muam, cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus na yom, ua siab ntev ntev na yom. Kuv yeej yuav hle kuv lub tsom thiab hle kuv lub kaus mom, tseem yuav hle ris hle tsho rau nej saib huv. Peb saib nkauj lom zem, kuv saib nej ntsiag kawg li. Thib no nej ho los saib kev lom zem es ua lub suab kom nrov thiab luag thiab na yom. Kuv thov ua tsaug rau kuv cov kev txwj laus neeg xws li hlob Coob Moos thiab cov kev txwj laus neeg xws li cov khab nab kas mob kas, thiab tag nrho rau cov thawj coj huv tib si uas nyob rau hauv lub nroog no, uas nej txawm tau muab lub sij hawm thiab pub lub caij nyoog zoo zoo no rau peb tau los ua si lom zem xauv npo rau saum no thiab yom. Es kuv thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Kuv cov nkauj muam cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, nej yeej paub hais tias kuv yog leej twg lawm tab sis tam sim no kuv tsis yog npawg Tooj os. Npawg Tooj tseem mus coj khaub ncaws daj tom lub tsev tod lawm na. Nej puas paub lo lus hais tias coj khaub ncaws daj no? Ua ntej no no yog kuv lub npe hu ua Kooj Xteem Hmoob Hawj na. Nej cov tsis tau paub no ces ho nco ntsoov thiab, Kooj Xteem Hawj. Ho npawg Tooj mas tsis muaj xteem os. Ua ntej no tsis pub kom nkim lub sij hawm yom, rau qhov hais tias kuv qw qw ib hnub tham tham ib hmos tas li no ces kuv lub caj pas tsis zoo lawm thiab, kuv yuav los hais ob txoj paj huam rau peb mloog na. Ua tsaug ntau na, tsaug ntau hlob. Nej ua siab ntev, kuv hais ib txoj paj huam tas kuv mam hle kuv lub kaus mom thiab hle kuv lub nplos dub no na, vim rau qhov hais tias yog kuv tsis ntoo lub no ces kuv tsis zoo ntsia nej, kuv nyiam leej twg kuv tsis zoo saib ntev ntev na. Yog hais tias kuv looj lub no lawm no ces kuv nyiam tus twg ces kuv ntsia ntev ntev, kuv lam txuj ntsia no tod los kuv lub qhov muag lem no mus rau tus nrad lawm, kuv nyiam tus nrad ces kuv txuj ntsia no, kuv ntsia no nrad os. Ces kuv hais ib txoj paj huam no rau peb mloog tag no ces nej mam li pom npawg Tooj na. Thov ua siab ntev thiab yom. Ntawm no mus kuv ho yuav pib, kuv yuav qhib los hais paj huam, nej txhob thuam qhov twg tsis zoo, los txhob nroo thiab tsis txhob luag. Yam tus ntsuag nyuam qhuav nthawv hlav, yeej tsis khav hais tias txawj txawj. Cov ua thawj mloog Hmoob tsoom yau, mloog tsis tau Hmoob lo lus txias. Thov tshaj qhia tus sau ho kawm, txhob yws tsawm luj loo hauv txaj. Kav tsij npaj los qhia peb Hmoob, yog xav thoob no thov txhob thuam. Txawm kuv ruam los nej twb ntse, Hmoob lub npe yog qhov tseem ceeb. Txhob khib xeeb rau kuv thiab nawb, tsis tau txawj nyuam qhuav los xyaum, yeej tsis npaum luag cov kws laus. Kawm tsis txaus thiaj hais li no, muaj qee lo tsis yog Hmoob lus. Cia kuv mus thawj dua kws tshiab, qhov tseem ntsiab teb chaws tsis tus, Hmoob thiaj mus kawm Thaib Nplog lus. Coob zuj zus tsis nco mus kawm Hmoob poj yawm tej lus hais tseg, tas lag ntseg ua tsim tsis nto. Zim twv no Hmoob tsoom tub ntxhais thiaj li hais lus Hmoob tsis tas, tham li cas hais sawv lus Nplog, nco tsis txog poj yawm txwv koob, lo lus Hmoob thiaj poob zuj zus lawm twb tiag lawm. Zaj paj huam no tsuas yog qhib hais lus tshooj li no rau peb lom zem thiab na yom. Txuas ntxiv no mus, kuv ntseeg hais tias nej kuj xav xav pom npawg Tooj tab sis npawg Tooj ces tsis txawj dab tsi na, tsis paub ua dab tsi, tsuas yog npawg Tooj rau nej saib xwb na yom. Thov nej lub suab npua tes rau npawg Tooj thiab yom. Yog li ua tsaug na, kuv muab daim nyiaj no ntsaws hauv kuv ob ceg tso. Lawv mam li ntsaws li na, npawg Tooj mas ntsaws ob ceg. Ua tsaug ntau txiv ntxawm. Ua tsaug ntau koj tsis cia li koj tseem nqa tau tsib nyuag caug txhiab no rau npawg Tooj thiab thov koj zoo nraug ntxiag thiab tau niam yau thiab. Ua tsaug ntau ntau thiab na, ua tsaug ntau thiab na, ua tsaug ntau rau koj. Tam sim no npawg Tooj twb tsis tau los, nej twb los muab dej siab rau npawg Tooj lawm, ua tsaug ntau rau nej na. Thov foom koob hmoov kom nej txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nawb mog. Ua tsaug ntau ntau os, ua tsaug ntau ntau na. Txuas ntxiv no mus mas nej yuav pom npawg Tooj os, kuv ntsaws cov no rau hauv no tso, rau kuv ntxaws hauv no nws ntxhi ntxhi thiab na. Ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau, tsaug ntau. Kwv Yias Sav, yog koj thiab los? Ua tsaug ntau rau koj thiab na. Zoo nraug luaj. Kuv daim koj tseb kom ncaj nruab nrab na. Daim li ko no. Tsij peb teg rau hauv ntag. Yog li ces ua tsaug ntau, tsij rau hauv peb ke. Zoo siab ntau. Koj tsij kiag rau hauv seb tas tseeb. Nej txhob tseem maj maj los mas yom. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau tus me niam tais. Koj tsis cia li koj ho tseem los pab pab dej siab rau npawg Tooj thiab nej ob tug me niam ntxawm niam tais na. Thov foom koob hmoov rau neb kom muaj txoj sia nyob ntev ntev na, kom tus txiv los hlub hlub thiab os. Es txhob mus yuav txiv yau na. Txuas ntxiv no mus peb saib npawg Tooj yom. Thib no kuv hle kuv lub nplog dub no tso. Nej ntsia zoo zoo na, nej thiaj pom hais tias npawg Tooj tuaj qhov twg tuaj na. Ua cas tseem muaj luaj tiag no niag. Los ib tug me ntxeev tsaug no li thiab tiag yom. Tsaug ntau na, thov kom koj zoo nkauj na. Tsaug ntau tus me niam tais. Pom li tiag lawm zoo siab tshaj. Ua tsaug ntau rau nej na. Thov kom tsheb txhua tus noj qab nyob zoo los. Ua tsaug ntau thiab, tam koj lub los muaj tais tiag tus zoo zoo ntsia. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej tus me niam tais. Ua tsaug ntau rau koj thiab na mog. Thov kom koj noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau a. Ua neej nyob es kom koj ua yeeb yaj los koj peb peb tes no es qhov twg los pom qhov twg pom kuv npawg mas nim hloov tes hloov ntej ho. Ua tsaug ntau na, tus me txiv ntxawm, koj twb laus lawm thiab koj tseem los pab dej siab rau npawg Tooj mas thov kom koj noj qab nyob zoo na. Deev nqa lub hnab los kuv rau nyiaj no yog. Yog li rau qhov no. Nrog pom li yam. Ua tsaug ntau na. Nej puas tau paub npawg Tooj lub npe thiab? Kuv mam li qhia kuv lub npe rau nej na. Zoo siab ntau thiab na yom. Ua tsaug ntau na. Kuv xav tias koj los muab kuv khawm no. Khán giả chúng ta hạn chế lên sân khấu ạ. Chúng ta sẽ đứng ở dưới, hạn chế lên sân khấu đi ạ. Chúng ta đứng ở dưới nhé, không, chưa đến giờ chụp ảnh thì các đồng chí không, các khán giả không nên chụp ảnh sớm quá. Để nej cov, nej siab, nej txhob maj maj mus saum sam thiaj, nej txhob mus saum sam thiaj, txhob thaij duab na, ib pliag nej mam thaij na. Nej nyob, nej sawv hauv no. Hnub no kuv pom koj ua tij tuaj txog ntawm peb lub xeev Điện Biên no na yom. Kuv pom koj puag thaum kuv tseem me me aiv los lawm, hnub no kuv pom koj ua tij tuaj txog teb chaws no kuv zoo siab tshaj plaws na yom. Koj yog tus npawg tooj uas kuv ib txwm caum saib puag thaum me me los txog rau hnub no kuv laus li no na. Koj zoo siab kawg kuv kuj zoo qis kawg thiab. Nej txhob mus saum dov tiaj na, yog tsis tau txog caij sij hawm nej mus txhais duab na. Nej muab dab caij siab ces nej mus nyob hauv no xwb, ib pliag nej mam thaij duab kiag. Kuv tus npawg tooj no mas peb ib txwm caum saib puag thaum twg los lawm los, tab sis mas hais li nej paub lawm, nws yeej yog tus no tiag tiag ntag, tsis tsis yog ib tug cuav kiag na, tiag tiag lawm ntag na. Npawg tooj noj qhuav nyuj no mas. Ua tsaug ntau na. Tsaug ntau rau koj. Zoo siab tuaj ntsib koj. Zoo siab thiab los mas yom, npawg tooj mas zoo siab zoo qis hwv os. Tsaug ntau na. Tsaug ntau ntau. Nej txhob tawm maj, ua siab tiag tiag na. Kuv qhia kuv lub npe rau nej tas yom. Kuv lub npe hu ua Npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daig, tus tsawb caig zoo nraug tob tsawv, yeej zoo txawv tsis thooj li nej. Tus phab ej uas tsawb tsawb caig, hais lus nplej mas tom nplej nplij, luag rau nej txhua leej. Npawg Tooj yeej tsis yog dog dig, ob ncaug nrag zig thov nej txhob thuam, kuv tsis ruam thov nej txhob ntxub, vim thaum wb ntuj tsim